BBC, I don tell you. I go chop oga babe. Santa Claus, wetin be this your mumu name wey I go give you? I don't like you name it. You wey na oga babe, I wan even take get this money wey I wan take. Leave am. I wan take get this money. I go show you say life na sense. After all, na England na we get the only woman wey be Queen Elizabeth. You know, you take dey call this single life, they catch you, go go jail o. No worry. Oga babe, oga babe, big big thing. I go show you. 5,000, 10,000. Make we dey go. But just dey go dey employ people. I go assure you say by tomorrow I go give you 5,000 naira. Ah, I dey wait. I get work. We dey start the game. I get work. It's a watch sef. I go sell. Go sell like. See guys, matter una. The kind money wey dey come my way so, hey, Santos don blow. Hey, this boy. Santos don blow. Wahala really be like bicycle. Who be this one? You wey I know. If you mistakenly blow or that this money you talk, if the money mistakenly come, order anything na pay, you no fit buy give person 'cause you too stingy. Okay, for una to believe say I don rich, una just dey go buy things on credit. Go buy things. Because as e be like this now, so as I dey tell una say the money wey dey come so, e never once wan pay. The money wey you never see o. Yeah, wait. You dey joke. Yeah. How much? I just want like. And why is that ingrate? Eh? That's good for nothing. Shaman, where is my money? Ah, oga, drop your hand and shoe. You wan shook your hand for my eye because of that small change wey I just say make I take go see front. See, oga, na you dey block my way now, so because na cash out I dey go. Wetin dey carry call those motor wey dey carry all those big big garri, the ambulance wey I wan take go carry the money, dem don dey road dey wait for me, and I don tell T-Baby and this girl say dem go use half yard take sew flower boys asoebi for my marriage. Whether they or this guy go be any of my best man. She now you come dey shout for me because of small change. Santos, are you out of your senses? Are you talking to me like that? Eh? Meet me in my office now. Now! Mona dey warn am o. If I dey vex, I dey, Mona dey warn am. Come, come, come. You wan hear English oga meet? Meet am. Ah! You go need to work. Wait, abeg o. No dey mention me for this kind of matter. No dey mention me for this kind. Another one. See, I no get shemba. Now you wan put me for trouble for this shop, abi? Be like say you wan lose your work. Man, see, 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 eh? Nothing dey inside. Na today dem dey lose work. Man, no dey. Na me go first go sack. In fact, I dey go sack myself. This kind small boy because of say be oga, get this kind play dey shook am for my say me. You get it. And now you come not sack. Work no dey for you. They call that small boy. This boy get mind. They call that small. Shoo? Ibab. Wahala really be like bicycle. This one no be computer wey be like say I dey press since last 2 weeks. Wey everywhere on. Like, why you no come dey on again? Come, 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 come.